Assalamualaikum teman-teman. Ketemu lagi siang ini. Yuk temenin aku lagi makan siang. Makan siang pakai nasi ikan asin. Aku sebenarnya nggak tahu ini ikan asin apa ya namanya. Sepat apa selar apa gitu. Pokoknya ini enak, garing banget. Pakai lalapan, pare, daun pokcoy, terong. Aku punya jagung rebus di sini, jagung rebus sama kecipir ya, kecipir. Sama di sini juga ada kacang panjang nih ya, udah aku potong-potong. Ya, ayo, Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Hmm. Hmm. Terong. Nah, terong yang dalamnya putih, masih muda, enak, empuk, manis. Biarin. Apa? Tarik.
Enak. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa subscribe-nya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.